Kgotsong dikgomo tseo le manamane a tsona. Ka morao ho lenaneo la pele ke le entseng ka motho ka batho. Ke botsitswe potso ya hore na botho kapa ubuntu ha e le ntho ya batho ba sehlotshwana kapa motse kapa setjhaba, lelapa, leloko jwalo jwalo, na ha e hlabane le capitalism. Re ke ho hlalosa capitalism ka Sesotho ke re capitalism ke maano a moruo kapa kgwebisano a reng mmuso ha o bapale karolo ho hang. Borakgwebo ba iketsa tsohle ho se mang le mang ya kenang le bona. Jwale potso ke hore na botho ha e le mona e le ntho ya batho ba sehlotshwana ho kenyeleditswe setjhaba kapa leloko, na ha e hlabane le capitalism, e leng hangata ntho ya motho ka mong. Hangata batho ha ba etsa kgwebo ba itjara, ba tla etsa ba le bang. Jwale botho na ha se ntho ya batho ba sehlotshwana. Ntjapedi ha e hlolwe ke phokojwe. Jwale ke tla leka ho araba potso ena la ke utlwa e le thatanyana ka hore botho ha bo felle fela sehlopheng, lelapeng, lelokong, setjhabeng. Botho bo qala ka hare ho motho. Ha ho thwe botho ho bolela hore o na le kutlwelo bohloko, o na le lerato, o na le makgabane ao a o etsang motho, a o qollang ho diphoofolo hobane o rata wa heno, o tseba wa heno, wa itseba, mme wa tseba hore kgalapa di a buseletsana. Makgabane ao le boleng boo o bo ahang ka botho ba hao ke bona bo etsang botho. Jwale ha re le babedi, re le bararo, e ba re na le botho, re kgona hore re etse motse o tiileng, o nang le botho, o nang le kutlwelo bohloko. Re etsa setjhaba se kgonang hore se nahanelane. Re etsa batho ba sa itjhebang bo bona fela. Jwale ke re ha ke le rakgwebo, ke file motho mosebetsi mme a na le botho, ke a tseba hore thepa ya ka e tla baballeha matsohong a hae, hobane motho enwa o tla tseba hore a nahanele, a nahane hore kgwebo eo ke e entseng ha e tswele nna ke le mong molemo, e tswela yena le bohle ba lelapa la hae, setjhaba sa habo kapa setjhaba sa moo kgwebo ena e entsweng teng. Botho bo etsa motho a kgona hore a nahane jwalo, a nahane hore wa tseba ha ke kenya letsoho moo, ke thusa mongaka, ke mo thusa hore kgwebo ena e atlehele, e seng yena fela, e atlehele le nna. Ka mantswe a mang, botho ha bo moo bo hlabanang teng
le bohwebi bono ba pudumo ya seemanosi o reng mmuso ha wa tlameha o kenakena le nna ha ke le rakgwebo. Taba e mona maano ao a moruo a capitalism a fumaneha haholoholo dinaheng tsa bophirima, hobane tsona di qadile ka hore ebe ba na le mabotho, ba na le sepolesa, ba na le boramolao. Ka mantswe a mang, ba qadile ka hodimo, ba kenya tshebetsong batho ba tsebang hore ba etse hore molao o sebetse, kapa ho be le toka, ho be le tshebedisano e ntle ke bohle ba sebetsang. Ka tsela eo capitalism e kgonne hore e name naheng tseno, hobane e na le makala a e tshehetsang haholo ana ke bileng ka ona a sepolesa, sesole, makgotla, jwalo jwalo. Jwale ha re shebe ka ho rona ka bothong, ha re le setjhaba eba re ile ra qala ka botho, ra aha botho, bana ba rona re a tseba hore ha re tshwenyehe. Bosiu ha ba le siyo re a robala hoba re a tseba ba tla fihla, ke batho, ba na le batho ba bang ba tla ba hlokomela, ba tla hlokomelana, ba tla utlwana bohloko, ba tshehetsane. Ka tsela eo ha le setjhaba e ba le la haha botho, le entse motheo o tsitsitseng o hodima ona re ka fihlang ra aha maano afeng kapa afe a moruo. Ke hore ka tsela eno nka re entse foundation kapa motheo o tsitsitseng, mme puso, toka, boiketlo ba setjhaba, sohle tsamaiso e nepahetseng le ntlha tsa puso, mokgwa wa puso eo o re ipatlelang ona ha re na le botho, ke bosenyane ba kgwele. Hobane re a tseba hore re le batho re a tshepanang, ke ka hona ke itseng ha hona moo botho bo hlabanang teng le maano afeng kapa afe a moruo, ho kenyeleditswe le capitalism eo ke tla bitsang bohwebi ba pudumo ya seemanosi. Ka hoo, rona re qala ka fatshe re le batho, re ahe botho. Ha re ahile botho boo, e tla ba sohle di tla fihla di dula ka hodimo. Ho tshwana hantle le ha mobu oo o fihlang o lema ho ona o nonne, botho o tla nka e le mokgwa ono wa ho tshella mobu ono, kapa ho kenya mobung dinoko tseo mobu kapa dijalo di hlokang hore di mele. Ke ka hona ke reng botho ke ntho ya bohlokwa. Ha o nthusa ke o thusa, kgalapa di buseletsana, ha ke bone ka moo phoso e leng teng. Ebile ho betere ho feta motho eo re tsebang hantle hore o letsoho. Ha re nke mohlala, o le yena rakgwebo wa pudumo ya seemanosi, o batla ntho enngwe le enngwe ya hao o iketsetse yona ho tloha qalong ho fihlela qetellong, o sa batle mmuso o kenakenane le wena. O tla batla mosebetsi eo o mo tshepang, o tsebang hantle hore o tla o tshepahalla ho feta ya letsoho.
Ka tsela eo botho ka bo bona bo lekane hore bo etse naha tsa rona Ma-Afrika naha tse kgahlehang ho boramatsete bohle lefatsheng ka bophara. Ke bua haholo ka lona Basotho hobane boleng ba rona ba botho ekare bo a hoholeha. Ke etsa lenaneo lena tjena ke re ke le hopotse hore Lesotho le ne le tumme ka kgotso. Le ne le tumme ka hore ke naha ya kgotso. Empa morao tjena Lesotho le ka pele dipolayanong. Lesotho Afrika kaofela ke lona ka pele. Ke ka hona ke reng itlhatlhobeng le tle le hopole hore na ho senyehile hokae nako e sa le teng. Hobane le Basotho, bana ba Moshweshwe a neng a re kgotswa ke kgaitsedi ya hae, ka nnete le tlamehile hore le ipetsa pele le be bo petswa majweng ha ho buuwa ka botho. Kamoso ke tla kgutla ke bontshe hore na dinaha tse ding di etsa jwang. Empa ke hore le tsebe hore botho ha bo felle Lesotho fela, ha bo felle Afrika fela. Botho ke botho. Motho ha se ntja ha lahlwe. Motho ha se phoofolo hobane e le motho. A ipontsha hore ke motho ka tsela efeng, ka makgabane, boleng, boitshwaro bo botle. Ke a leboha.